If you dey relationship, you go like make your babe dey post you every time? First of all, point of correction, I no dey do relationship. Wetin you dey do? I dey do hook up. With the plenty things wey dey happen today, as people dey put their lives on social media, whether na for Instagram or na for WhatsApp or na for Facebook, just to pepper other people. We dey street today to ask young persons, especially the boys, because say na girls like to dey show off their relationship. We wan hear their opinion. You go like make your babe dey post it for social media for anything wey you dey do? My name na Babita Isheshi, and na Obaland dey bring you this report. Uncle Leo. What? Uncle Leo. Okay, Uncle Leo. Yeah. Uncle Leo, you go like make Auntie Leo dey post you for social media? No, actually, I don't really like it because I like keeping my relationship so private, and sometimes I do see some persons posting online about their relationship and whatsoever, but it turns out maybe something will just happen and all of a sudden the relationship is broken, and we'll now be asking, where's that person usually post online? Where's that person usually post? You say, "Abeg, we no dey again." Start spoiling the name of the person or talking bad about the person. So I don't, I usually keep my relationship very private. And if you want to date me, like now, I'm very single. If you want to date me now, I'll tell you my rules and regulations. If you can abide with it, you can. If you can't, I'll just say I don't. I'm not a. And number two, I'm not a social kind of person that usually post everything I do online, because I'm not an online person like that. So So you have rules and regulations for your relationship? Yes, I have my own rules. You fit tell us like three? So in case you are also single and then you want to mingle, you get rules and regulations. See if you fit into that. Oya, tell us three, only three. So it's three. Number one. One. One, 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 one. I want to talk this one. Oya, talk am for Pidgin. Talk as e dey your mind. Number one, I know the if we are going for a relationship first, I'll tell you, please, I don't like you posting me on social media. Okay. I don't like it. So I'll just tell you, if you can abide with it, you go for it. If you can't, just I'll just tell you. And number two, I don't like you coming to me demanding, demanding, bring this one, bring that one, come and buy this one, come and buy. I will just tell you when it started, though, I will tell you. Say, I no dey, no come dey over dey pump, over dey pressurize me, pressurize, yes, that's called pressurizing me. But your hair, this one, I want buy that one, buy that one. I will just use my mind to give it. So I don't like girls that usually pressurize. I will tell you, I don't like girls that usually pressurize person for anything. And Okay. Number three thing is the sex aspect of it. Oh, yeah. Yeah. I'm not that kind of sex freak kind of person. Like every time, every time, every time. Three, some, I guess it's supposed to go 65 rounds. Hey. I no dey go 65 rounds. But I'll just tell you, I'm not that kind of a sex kind of person. And that's number three of it. That's what I can tell you about. All right. Yeah. So if you fit into that spec, if you know say you no dey like do one, if you know say you no dey demand, and if you know say you fit abide, no post your man for social media. Come for him. Very single. Wetin be your name? Olamilekan. Olamilekan. So you go like make your babe dey post you for social media? Yes, now that's good. Why? Why you like am? I just na normal thing sha for everybody na, na normal thing. So and e still like dey cool. Okay. Everything wey you dey do, if you wan go baff o, if you wan dey clean shoe, if una dey chop o, if una go market o, if una lie down o, you go want all those details make dem dey enter social media. It's still good. All na still part of things. All good. If e dey online, no be bad thing. As long as we no dey post our nakedness. All right, thank Thank you very much, Olamilekan. Joshua Daniel. Okay, Joshua Daniel, you go like am if your babe always dey post you for social media, or you go like say your relationship dey social media? It depends on how e take come out, sha. Because on the norms, if e be say na mutual agreement between the two parties, like, you know, you dey aware of it, that one e dey na cordial relationship. Now in a situation where e be say maybe she dey do am for your back, and as a guy, everybody like to know say, as in, your babe dey post you for social media, especially like WhatsApp, Facebook, to let people know say, okay, she showing me off, say na only me. Because on the other hand, if your girl no dey do am, you take am say e get who she really dey post if she no dey post you. Okay. Then on the other side, if e be say na marriage, I advise, wetin na two people wey be say dem don celebrate their union, so there is no need hiding it. Nothing dem dey hide. So if you dey chop, if you dey go toilet, or if you dey buy cloth, so e good make you dey post am? It depends na. Like I still dey talk, so everything depends on how the situation wey e take be. Like going shopping, all those things. Na to still show say, okay, inside the relationship, she still dey gain one or two na. Okay. As in evidence for the future. Okay, all right. Thank you so much, Daniel. Wetin be your name? Okay. MC Brightest. Oh, okay. You don serious? Na pidgin English o. Na the same thing we dey talk so na. We dey inside the pidgin together. Okay. If you dey relationship, you go like make your babe dey post you every time? First of all, point of correction, I no dey do relationship. Wetin you dey do? I dey do hook up. But inside there, if I dey do relationship, I no go gree. Why you no go gree? Because say I dey do hook up. Based on the person wey I wan do hook up with, if he go see me for Facebook or for any social media, na war na. Wow. You no know everything. So before you get babe, na you tell am say, babe, I dey do hook up. That kind thing. How the babe wan gree for you when you dey do hook up? If you no gree, na you know na. Soldier go, soldier come. If you no gree, other person dey for me say go gree. You no understand? Okay. So na the matter be that. If you no gree, you go rest. Okay. All right. So any other question? That's all, MC Bright. Why you come dey laugh now? Thank you very much. Welcome to Overland Multi-Choice Media House, where we break history from your memories. We offer services such as LED screens for indoor and outdoor events, multimedia equipment such as drone, crane, cameras and supporting gears, gimbals, audio gears, projectors, etc. News, broadcast, and documentary, interview, and many more. Live streaming, telecast, and teleconferencing. Event production, photography, and videography. For any of our services, please visit our website at www.upperlandmagazine.com. You can also call any of these numbers, +39 388 58 62 761 or +234 80 57 21 02 28 or +234 81 67 21 00 08 or +234 80 58 16 33 19. You can also send us an email to admin@upperlandmagazine.com.